Karbi Anglong Autonomous Council pen akimi timetable kepathek aron aputhak Duarbagori Press Club pen Deithor Charli hem along kahumri dam. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Niphai Chiti 2 arni lakha 26 Duarbagori constituency MAC keparlo Deithor LP School lapen Deithor ME High School angdeng aphan school timetable Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathek aron aputhak Duarbagori Press Club abitung atum pen kelang kahumri dam. Non hejong KAAC pen kepathek ponthu elementary pen secondary aphan school along lo kethan apor kepamithu lake primary section aphan adap porphai 9 pen arni tili porphai 2:15 an. ME pen high school aphan ke adap porphai 9 pen ha arni tili porphai 3:15 pusi kedamtang Paipai niphai 31 arni pangdak pon tanglo. Bangso aron aputhak Duarbagori Press Club pen kelang kahumri dam along KAAC pen aron kepathek ateng pen patumi niphai 1 pen aron ateng pen class padodunlo pusi LP school a teacher atum pen nangpachinidun. Lason thakthaksi Deithor ME High School principal pen sitame lamthe pachini ponthu. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathek pon aron kemesen ajoksi patumi niphai 1 pen ladak Deithor ME School pen sitame timetable papat ponlo. Lapen isi students atum aphan sitame kemesen nangtheklo pusi teacher atum pen lamthe paklang pon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. যোৱাকালিৰ পৰা 1 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা আমি ৰাতিপুৱা 9 বজাৰ পৰা 3:15লৈকে আমি স্কুলৰ time table change কৰিছোঁ। আগতে আমাৰ 12:30টালৈকে আছিল। তাৰপাছত আপোনালোকৰ এই আমাৰ high school, higher secondary teaching staff মিলাই 10জন আছে। 10জন আছে ন? আৰু প্ৰিন্সিপাল, হেডমাষ্টাৰ বুলি মই এজনে আছোঁ। হয়, হয়। আৰু non teaching staff আছে চাৰিজন, দুজন কেৰেণী আৰু দুজন চকীদাৰ। ষ্টুডেণ্ট? ষ্টুডেণ্ট আছে আমাৰ টোটেল 458। 458 ন? 458। মানে ক্লাছ ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত আছে 200, ছেকেণ্ড ইয়েৰত আছে 112, ক্লাছ 10ত আছে 74, ক্লাছ 9ত আছে 72। হয়। এই আপোনালোকৰ ষ্টাফৰ ডিউটি আহে নেকি সদায়? ডিউটি আহে নেকি সদায় আপোনালোকৰ ষ্টাফৰ? অঁ, ডিউটিখিনি আহে। ডিউটি এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ এগৰাকী অলপ ভৰি ফ্ৰেকচাৰ হৈ পেলাই কেইদিনমান ছুটীত আছে। হয়। বাকী সকলোবিলাক আহি আছে। অঁ, দুজন বি.এড ট্ৰেইনিঙত গৈছে। আপুনি সদায়, আপুনিও এটেণ্ড হয় নেকি আপুনি? নাই, নাই, মই এবচেণ্ট তেনেকৈ নহওঁ। নহয় ন? মই ডিফু গুৱাহাটী যাব সময়তে, অঁ, এইফালে গুৱাহাটী যায়। অঁ। মোৰ তেনেকৈ এবচেণ্ট নহয়। ৰেগুলাৰ এটেণ্ড কৰিব মই ৰেগুলাৰ এটেণ্ড, প্ৰায়ে ৰেগুলাৰ এটেণ্ড কৰোঁ। হয়। ডিফু গুৱাহাটী কিবা অফিচিয়েল কামত গ'লে সেইদিনাতো উপায় নাই, বেলেগে চলায় দায়িত্ব। আজি শনিবাৰ। আজি শনিবাৰ কাৰণে half class. Half ক্লাছটো কেইটা বজাত ছুটি দিয়ে আজি? আজি আচলতে আমাৰ 12:30ত দিয়া হৈছে। 12:30। এনেই 12:30। হা? 1টা 1:30টা এইবিলাক ছুটি দিব লাগে। হৈছে কাৰণেহে আজি তাৰমানে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে সোনকালে গুচি আহিছে। হয়, হয়। সেই আগৰ অভ্যাসটো, কালিও বহুত ল'ৰা ছোৱালী সোনকালে আহিছে। তেনেহ'লে 15 দিব। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে তাৰ কাৰণে আয়োজন কৰি আছে। হয়। অকণমান মিউজিক ক্লাছো কৰি আছে, মানে কি তেওঁলোকে অলপ ডাঙৰ প্ৰগ্ৰামো পাতিব নেকি? ডাঙৰ মানে কি অকণমান হয়, আমাৰ ডেন্স প্ৰগ্ৰেম, সংগীত গোৱা আৰু অলপমান তেওঁলোকক কথা ক'বলৈ দিয়া হয়, বক্তৃতা। তাৰপিছত আমাৰ সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান হয় আৰু সেইমতে খোৱা লোৱাও হয়। আৰু আমাৰ কাৰ্বি কালচাৰেল কাৰ্বি কালচাৰেল নৃত্য হয়। নৃত্য হয়। এতিয়ালৈকে কোনো মতা সিদ্ধান্ত হোৱা নাই, তেওঁলোকে জনাব আমাক ষ্টুডেণ্টে, তেতিয়া আমি লোকেল আমাৰ committee president. Dodun-iklo. Tumi tarik 1 pen. Tarik 1 pensi ide. Oh, tarik 1 pensi. Bang order ta nanglolo, laso atengsi nelitum ta follow dunlo. Kasuti ta lasonsi suti dunlo. Lapen ke osomar aphan ta lasonsi than dunlo. Tarik 1 pen ke la-an pensi dopo. Kasuti ta la-an apor pu ta nelitum than dunlo. Ante ladak labangso Deithor English. Student bortoman 200 plus. Anke de. Lake to di. Te nanglitum staff ke bang an do-iklo nang? Staff ke permanent ke bang pho. Bang pho di. Ne kaike ta nangtum duty. Kevangpik an, kevang abang ke. Thema tovar are. High school apot. Ako alai education EM ata daksi dolo. Education itum ta. EM, oh, constituency arong ahem are pusi nelitum ta. Kaita methang duty ke bangphutin ta che porteng dan chevanglo. Laso det un-edet an ke mesen an ahut an ke chevanglo. Tangte ma'am, Neli ke head madam, belek, Rosalin madam. Tangte pini head madam ke chevang head keso ke? Pini ahem kesung dokok pen ajok. Keso abang dokok pen ajoksi. Alanglitum nelitum aphan nangthanlo. Lason lason keso. Apot hospital dam nangji. Ahem suder abang do chepon amatsi. Nangchethan ya nangchethan le he. Bang bede. Kamu het to setame vanglang di? Oh, vanglang. Alomso vang pensi nangchethansi damlo. Amen than di kiman? Oh. Het. Het amen ke Risalin Terangpi. Oh, Risalin Terangpi. Neli men lake Basapi Hansepi. Het pen adun thu. Kalang di. Pini birta abangke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.